Merry Christmas! Today is Christmas, and I will be showing you guys some Snapchats and probably some pictures of what I got for Christmas. Like, and I'm sitting in this cool chair that I got. I'm gonna sleep in it tonight. It's one of these chairs that hooks up, and I got something really amazing. Let me just talk about this hot cocoa for a minute and these cookies. Like, what? I made this one and Anissa made that one. But this hot cocoa, though, like, look at it. I took a picture of it and everything. But before I get to that, look at this light. There's no need for all that. Somebody just ring my doorbell. I'll be back. I'm about to drink and eat this while I'm watching Nightmare Before Christmas. Ha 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 ha
the one horse lane. Giddy up the jingle horse, pick up the feet. Jingle up around the clock. Pick the mingle in the jingling feet. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell. Gary, keep it straight. Okay, turn right. Right. Right, Gary. Please don't hit that person that's walking down there. The person over there. So fun. Where do you want me to park? Just park on the side somewhere. Don't hit nobody's car. See, I wanted to tell you guys that. Merry Christmas. Hope you guys enjoyed the video. Don't forget to like, comment, and subscribe. And I will see you guys all when I make another video. Bye.